Horas ma di hita saluhutna angka dongan saporseaon, manang di dia pe maringanan di bagasan tingki on, tangihononta ma hata ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung jala pardenggan basa, mauliate husomba rohanami tu Ho ganup marsadasada di bagasan tingki on, di saluhut asi ni roham na manongtong di tongatonga ni ngolunami, jala dilehon Ho di hami angka na ringkot di tongatonga ni ngolunami sahat tu partingkian on. Tuhan, naeng tangihononnami ma hatam, sai lehon ma di hami roha dohot pingkiran na dame laho manjangkon hatami, sai sesa ma angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat sian buku 4 Musa bindu 21 ayat 10 sahat tu ayat 20, songon on ma didok disi. Dung i borhat ma halak Israel sian i jala marsaro di Obit. Dung i borhat muse nasida sian Obit jala marsaro di bona ni dolok Abarim di halongonan, tondong ni Moab, tungkan habinsaran. Borhat muse nasida sian i jala marsaro martopihon sunge Jered. Borhat muse nasida sian i jala marsaro di bariba i sunge Arnon na mardalan di halongonan, na marharoroan sian partalpahan ni halak Amor i, ai Arnon i do parbolatan ni Moab di holangholang ni Moab dohot Amor i. Alani do umbaen tarsurat di bagasan buku parporangan ni Jahowa, mardonokkon Waheb di Supa dohot mardonokkon angka sunge ni Arnon. Tole muse hapuasan ni angka sunge, angka na mabaor tungkan inganan Ar, jala mandiori di partalpahan ni Moab. Borhat muse nasida sian i tu Beer sumur, i ma sumur i na nidok ni Jahowa tu Musa, papungu ma bangso i, asa Ahu mangalehon aek inumon tu nasida. Uju i ma diendehon halak Israel hata ni ende on, binsat ma ho, ale sumur, marende taripar ma hamu. I ma sumur na hinali ni angka induk, na saut ni dungkir ni halak na sangap sian bangso i marhite sian tungkot harajaon, marhite sian angka tungkot nasida i tahe. Dung i borhat muse nasida sian halongonan tu Matana, jala sian Matana tu Nahaniel, jala sian Nahaniel tu Bamot, jala sian Bamot tu rura na di ladang ni Moab na patondong dohot punsu ni Pisga, panatapan tungkan halongonan. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, Jahowa mangalehon aek hangoluan. Huria ni Tuhanta, di tingki sasahalak mangadopi ragam ni hamaolon, sai hira na mardalan di dalan balobung na golap do ibana. Sai sungkunsungkun ma ibana, andigan do hamaolon on marujung? Boha do pangkilalanta molo di sitaonon na songon i hita amang inang? Porsea dope hita, paboa Debata sai tongtong mamparrohahon dohot mangaramoti hita? Tongtong dope hita marhaporseaon tu Debata? Angka dongan saporseaon, nunga tung godang bangso Israel mangkatindangkon pangaramotion ni Debata di ngolunasida. Debata mangaramoti pardalanan ni bangsona na mansai maol di halongonan, sian inganan na sada tu inganan na sada dohot angka na asing. Dipasingkop Jahowa do na ringkot di ngolu siap ari di nasida, i ma aek sian sada sumur. Bangso Israel pe pabotohon las ni rohanasida marhitehon ende na di bagasan turpuk on siala pandonganion ni Debata. Jala di bagasan turpuk on ndang jumpang hita bangso i marungutungut saleleng di pardalanan nasida. Porsea do nasida tu pangaramotion ni Debata marhitehon panguluhonon ni si Musa. Alai nang pe songon i porlu do hita tongtong marhaporseaon di tingki ngolu na sonang dohot di tingki susa. Porsea ma hita angka dongan saporseaon, ndang hea Debata tarpodom. Sai diparrohahon Ibana do aha na porlu di ngolunta, dohot saluhut na masa di ngolunta. Adong do tingkina hita ingkon mandalani halongonan ni ngolunta be na tung mansai maol jala dokdok. Di tingki sisongon i sasintongna ndang mambahen hita marbalik manang mamburai na masa di ngolunta. Alai sabalikna hita ingkon mangadopisa marhitehon haporseaon na togu, i ma Tuhan ndang pasombuhon holan ruasna i mangadopi angka parsorion i. Hita tontu boi mamolus halongonan ni ngolunta be rap dohot Tuhan i. Manang aha pe hamaolonna ndang boi i pauruhon haporseaonta tu Debata. Gabe halongonan ni ngolu i do mambahen hita lam marsigantung tu Tuhan i, ala Ibana do na manarihon hita dohot aek na mangolu, na pasombuhon uasta, na pahisarhon partondionta dohot pamatangta. Songon pangalehon ni Debata aek tu bangso i di bagasan holong, asa adong inumon ni nasida, lehonon ni Debata ma tu hita aek na mangolu, jala nunga dilehon i di bagasan Anakna Jesus Kristus i. Ibana do mual hangoluan, sumur na nidokna di bagasan turpuk on, i ma haroroan ni aek siinumon di hajolmaon do i. Alai adong dope sumur na umbagak na so olo marsik, jala na so olo mauas jolma ganup na manginumsa, i ma Jesus. Ingkon saluhut mangkasiholi Ibana, jala ro mandapothon, dohot manangihon soarana. Ia aek na sian sumur na di BR i, i ma holan pasombuhon uas ni hajolmaon sambing do i, jala parsatongkinan ndada na hot manongtong ro di saleleng ni lelengna. Alai na manginum aek silehonon ni Jesus i, na so tupa mauas be ro di saleleng-lelengna. Ala aek hangoluan silehonon ni Jesus i, jala naung nilehonna tu hita, i ma aek na mangalehon hapuason di partondion nang di pardagingon pe. Ai marhite na manjalo hata ni Debata, mangulahon i di bagasan ngolunta siganup ari, disi do hataridaan na olo hita mangolu sian aek hangoluan na binoan ni Tuhanta Jesus. Aek na mangolu do na mangalehon hagogoon dohot hatauon marhite Tondi Parbadia di angka na manjangkon Jesus di ngoluna marhite hamubaon ni roha. Huria ni Tuhanta, Debata do mangalehon aek na mangolu i, jala apar tangkas ma i Jesus i gabe sipanganon dohot siinumon na so olo suda di hita. Ai marhite na marulaon na badia hita tangkas do didok Pandita: Dagingku do on, mudarhu do on, na dipasahat tu hamatean humongkop hamu, bahen parningotan di ahu. Tangkas do hape tapangan jala tainum Jesus i. Dung tapangan Jesus i jala tainum, hangoluan saleleng-lelengna do dapot hita. Na marlapatan muse, molo tapaloas bongot Jesus i tu bagasan rohanta, di na porsea hita tu Ibana, ndang tagamon be hita mauas saleleng-lelengna. Hatana i hangoluanta, jala tongtong mangula Tondina di bagasan rohanta ganup, lam patauhon hita tu na nidokna. Antong taingot ma angka dongan, mual hangoluan do Jesus di bagasan na porsea i, na mabaor sahat ro di hangoluan sisaleleng-lelengna. Ibana do hangoluan di hita. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, mauliate hupasahat rohanami tu Ho di bagasan tingki on, di sude asi dohot holong ni roham. Dilehon Ho do di hami aek hangoluan, marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, naung paluahon hami sian hamagoan ala ni dosa i. Tuhan Debata, tongtong ma hami marsihohot jala marsigantung, i ma tu Jesus Kristus Anakmu, aek na mangolu di hami. Asi ma roham ale Tuhan Debata, sai pargogoi hami di bagasan Tondim, asa tongtong hami marsihohot, porsea jala mangulahon hatam di tonga-tonga ni ngolunami. Sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.